October ni somni le pakua ania November ni sari sang ni somni Pathuma Assembly in Thlanpui nei tura Longtlai districta bial Pathum tuichong Longtlai West le Longtlai East te campaign be pui thlakin political party candidate le anmani puitu ten theito panchua chhomeka kum sang ni som le pariat in Thlanpuia khan tuichonga budadan chakma BJP chuan vote singkhat sangkhat zali som pakua muin thlantlin ania ama nai bertu MNF candidate tuntrum in thlantura bo MNF candidate nilai Rasik Mohan chakma chu vote sangkhat zanga somkua pali in atnea MNF candidate hian vote sangkua zariat somni le panga amhu tuichong biala hian INC candidate Kali Kumar tongchongia chuan vote sangli zathum somnga pathum muin NPP candidate chuan vote zani somnga amua nota vote zani somkua pathum atlabok ani Longtlai West in Thlanpui nei hnung berang thovin bial ngai nom taktur zingami ani arin oma sang ni somle pariat in Thlanpuia khan khati laya minister INC candidate pusi ngun lian chunga chuan vote singkhat zaruk somsari le pariat muin tuntruma po abial ngaya tumhni tlingzon to pusi ngun lian chunga hian INC candidate ni lein beipui athlak meka sangni somle pariat in Thlanpuia khan ama nai bertu MNF candidate pusi ramhluna vote sangkua zariat somriat pathum muchu vote zasari somkua panga in anne tuntruma hian LADC chief executive member nilai puvi zirsang chu MNF candidate ni in ZPM lamin pulal nun sema an candidate boka BJP atangin pujebi rual chingan ma alameka independent candidate pubiak chunga chinza aombok Longtlai East bial po hi in Thlanpui nei apianga bial ngai ven hlo le ngai nom ani thina sangni le som le pariat in Thlanpuia khan parliamentary secretary INC candidate pu H Thanglian chu MNF candidate pu HBR zau chuan vote zakua somli pali atnein pu HBR zau hian vote sangriat zaruk somnga le paruk amua pu HZO Thanglian hian vote sangsari zasari somle pani amuthung anni pani hi tuntrum in Thlanpui nei tura an party ngai ve atangin he bial hi an chu le meka tuntruma hian Longtlai Chan Mari bial2 MDC Dr. Lorraine Lalpek lian a chinza chuan ZPM tan bial lak ngei tungin beipui athlak meka BJP atangin pu MC muan kima ain candidate bok sangni somle pariata khan Longtlai Isa hian BJP candidate puwan upaza thang chuan vote zakua somsari le pathum amua independent pu MC Lalram Chanan vote zani le pakua muin pusi biak chungan vote za somruk le pali amua nota vote somnga le pariat atlabok engponi se in Thlanhun an hai toa vote nei chuan vote thlau vekila kan vote mangin ramsiam nan ti thei kan nei ilen chuak ang u